عباد الله، كذلك أيها المسلمون، Alla komo silaminu. اتقوا الله تعالى واعبدوه وحاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا. Xa ken Allah subhanahu wa ta'ala ga na Alla betu, wa ga na ga yunkinu jate bugani, saro jate bugani, ko tangari. اليوم أعدكم، lenki wa kaban na koyi, wa da batenga de, وأبدأ بكم مباشرة والله. Wa jopana kataxay. من باب النصيحة والموعظة. Noxurun xulla xun pallaxe a do kabande. He, ce. Xasi koyi. Xasi go na me noxurun xulla koyi, xasi go xoro na me waju, xasi o na Alla xallen ko mere, xasi o n pinne may. He, ce, ku digamu terenkati an paxalen ŋa, mexi terenkati an butten ŋa, digamu ku benu hakiɲen ŋa, ku ɲa n pesinke, digamu ku an xorinke, ku ŋutunke me toxo. Kabandanu ku ga sehene kataxay, i ga kamana xa kabandi, i ga kamana xa question ku jaabi, i ga kamana a ga hamundi, i ga kamana xa da a ga kinanu yoxun curoni, i ga kamana a ga jiri seberwa, i ga kamana a ga muɲindi yoxun noxoni, i ga kamana a ga yoxun kirondi, i ga kamana a ga dina ɲaxe muraxada, i ga kamana a ga dina ɲaxe kaxana ŋeni, i ga kamana a ga kanda, i ga kamana janna killun kaxada ŋeni, i ga kamana a ga fatiba geli jahannama killun kama, i ga kamana a ga husun kati a yani silamaxun ŋa, na ga husun kati Alla bana kaxun ŋa, i ga kamana a ga husun kati yani dina ɲaxa murinŋa, i ga kamana a ga fata na ga kaba baga geli dunanun xaninŋa. Ce, xar ku digamu a tenga, digamu ku an xoro. Xari kamanu toxono ŋa, digamu ku an xori kun ŋa, wa digamu ku an pesi kun ŋa. Et puis, kun ŋa kalla kota, ce nke kalla kota, i kun kalla kota, a su kalla. Ku digamu xoni toxono ŋa. Wa ku digamu an xaban na hana, nke me kutu ke. Wajibi ti ku digamu ay. Silamu tonŋu ni ke, wajibi ti digamu kuyi. Nxa nkiya, i ku. He, a su xabaru ndagana, a su xabaru ncakana, a su xabaru ɲilana. Wallahi. Ce digamun terinka sa kutenni. Digamu ko sa. An xa haramare me ke me ya ga muri ka xibaru ku ya ga muri kenni min na hanan. هذا لا يعنيك. كف عليك لسانك. Tigi tan ne ke wallahi. ثكلتك أمك, harama ganta an kitanga so xibaru ɲa ga mureni. Menin kana. Kungo an ke ŋa hibe ga hiti ke kaman kungo. Kungo an ke ŋa hibe ga hiti sero tananu kungo. An ke ti hilla nan dina ɲa ga mursara ŋa se kan xaburu noxon. An ga nan xaburu gere kota be ku kungon kunu me nana. He, sebede. Lenki n digamen ŋa kebe kamma katama, axi, axti. Seberi. Seberi ke duna di. Ke duna seberi. An ke me ga yugun ke lenga ngi dan baka. Seberi. Ma, seberi. Seberi na muni. Ngira ni wambe ke tan ke gare wala ma wara. Muni, seberi. Meta an ga na wara, an ga nimisi koy. Ay go ga na wara, ya nimisi, ay go ga na wara, nti nimisi, nte tuna nta hari dan ɲaxi. Yaxare go na ke lenki ga na bugu yogondi, inta nimisi me, nte tuna nti wallahi ɲa ɲogondi. Tungu ɲa na, ke ma, ko ke, ay, ke na wadiru ɲa, la hukma laha kuni, yani kun bana, bana ŋa na yaxaru benu ga na ke ɲa, i ga nta nimisi, yani i baka halla ɲogondi. Bana, bana na kele, i ga na ke ɲa kele, inta nimisi, yani a ɲogondi yaxare ke. Nxa, al aglabiya ngeni kebe, an ga na bogu garen kama, na bogu jamben kama, an darga, Alla ga na kuma mbatenga, ga na jarabe ke kuma ŋa, na jambe ke kuma ŋa, an ga mala nan kagare kat ke we. Yogo na no ya baka ya tele, yo tana, ya ni kunyu ga mbur har ku bano. Ku bano, i geni ku no kunya pes kuturunga. I gonu ri, a bege ma tasiko. Yaxare geri ta hana bege, meti ke problème a kendire. Ke la waya tabana, ga ɲa jukuma, men ke tabani ta ila ta sika, an ke ŋa yigina tanga bakata, an ga yugo jutame. He, ce inda ka mushkila. Problème ŋa. Problème ŋa koy. A on ta ni hinu konte kata la gani ngale. Yogo ni, yani faren sunna, sunna kote. He. Yogo ni sunna ɲa de, sunna kote ɲa de, faren ɲa de, faren ti ke yaga. Aba hibe gani killan toxono, ŋa ni sunna toxono, an ti de ke batenga de. Nke me ti ŋa n jago na kati yogo ŋa de. Nxa me, an ke ŋa n ti yegini. Me an ga yogo, yeganu xibaru, ke ta xibara. Solution be ga yogo mbela ŋa, ke nan nan duraga, an nan duraga, an nan duraga, an nan duraga baka, mana nan binu ŋa, et puis an nan duraga, et puis an nan toxo suma. Parce que an ga ma, an ga nan duraga, tant que solution be ga kun fare ŋa kun alayhi salatu wassalam, faman lam yastati fa alayhi bisawm. An nan toxo sumu, sume ɲa nan kamma. Sume ke kotaga. An kota xara. Hari gana sumu kele ya ke haram ta hayay. Hari gana sumu a ge ganti ke guri kele ngire. Pour que ngi sere. Nga yaho kama kele ngi. Yaho nga kebe nga la kele. Toro nga kebe mu kele ngi. Sondo nga kebe na tana kele. Keni me bane duti sume nga. Ke me bane osira yogo. Keni garu ɲeba. Yaxaru wona kele ngi ma, interview ne yegini. Yogo ki tellement ti. Yogo xibare ngo, yogo porlongo kuta. Ya to duna dina ko hijabu rondana du sumana doye. Anga yini inta ho hijabu kure ga ho ko ke wori ga jaju hay ke bane. Ke sume a to kan ke ma. I ga na ti n tixi, i mena legeri duyexini. I gi du memene, xare ɲimme gi du memene, an ga sangana tan do, an ga foron bagani sella, an ga kamana, yani an men jango, an ga do kunda kata, an ga kunda memene di sufuncu botenga. E ke memo sanke nanga jene ba. Ha? An ga ɲi ko lan, an ga ɲi men tingana ta. He, ce seberi koy. Sebera na ɲaxu koy. An ga na yigara na yile seberi yogon noxoni. Yogon jo paru ɲani xanu nga xari halle hinnen do seberi ɲani ko gida ɲugo, gida ɲaxari. An ga ma sebera an bakka. An ga na buga an ga na kutana ken xate. Duna meri jarabi kaɲi. An jarabi, nabi ɲugo ɲa jarabi ɲa xoto kun keti kuma jarabi ti yaxu nga ba. Nabi ɲumu, Nabillahi Ibrahim, an ke na daga kisan teringa Qur'an noxoni. Nabi ɲumu meni me dangi ke duna noxoni, i ga jarabi ti yire mundi, yani yaxu nga. Ma jopan ke ɲayi. Sahabanun xa. Ma be ku maxa. Ma ke be ga ken kamale ga nan bana kamma. An ke ɲaxe ɲa kelen ke, an ɲogun porno ma kelen ke, an ɲaxe nan xale, an ma ɲaxe ti kutun xale, an ga na kutun xale kelen ke, an ga Alla tigara. An ga tubi sagana lay. Gida ɲugo, an ɲaxe ɲa nan ke ɲogun porno ke, an na ɲaxunu mena, bane ga ma hillo ga ma sikon be ga ma kelle, an ɲaxu nga kamana an tiri tiri, i ga garantini, i ga tina an bononteni, i ga tina an ga jeni, mi ga ran korte, i ga tina an ɲengente, na to an togonteni, i ga tina ni kiyamu la, i ga tina an ga kunna, an ga kunna, kunni torante, mais wuru ke tinti an pana, i ga an kana, i ga an makana, i ga an pawa kana, yaxaru meno kelen ga kamana, a kinano habani maka. Yaxare giri kina habaka, an ga ra ma kan na ɲime maran pawaka. Gari buren collen xusana, ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله. A xusana ɲime ari. ومن لا يتق الشتم يشتم, an ga ma ke kende ga i nan kana. Yaxare be gi kina kana, an ga kina hawa kana, an ga kina maka, an ga kina famin kana. Do yogu matenga. E Allah, do ke nabure. E Allah, do ke duna, ke duna butine, ke duna loxe. Ngeri duna loxo nda koyi. Ge Allah subhanahu wa ta'ala duna taga, duna wara wara ma jarabi de. Aka ka sere ganta ko. He, xara janna muru. An ye ti tankenti yagni. Yaban dura ga khalas. Ma fi mushkila. An ke mbege ti, an yugu sire ɲa muru. Aba, Alla ɲa ga nan ku yugu sire, an ga ma yugu sire kita ke duna noxondi. An toxa ɲimey. An ga na ga yugu bure ɲa kita, dina yugo heti ho ma duna ɲugo, an toxa ɲimey. Ke yugo a sangana tanga do ke nabure. Nabure fitna na illa fitna tay. Alla ma nabure maxa kutono kusa ga na, ga ma fitna xibare ɲa ko. An ke lo yogu ŋa ro ke ɲa, ke yugu fitna den. Parce que alors nabure, an ke ni ke yugu, yan jo paro nabure, nabure ke nan fitna na, an ti kota, kota rin ta ga ntan kota be ayan turi. Mushkila, ayyuha almuslimun, silamin ga seberi. Xare Alla ɲa ga na ga ku arjanna, haro arjanna hore haro. Alla ri ku yaxaru taga koy. Wa duna yaxaru ku binu ga gayre, gana suro. Alla ile ri deberi nani haram poro ni kurumbandi. Ha, ni ka hore haro nga janna, ya har ya hisono kunga. إنا أنشأناهن إنشاء, Alla ti kunde ga ni taga, ni taga, taga kurumba tanay, na ɲi liritin xari. وجعلناهن أبكارا, o yilli ɲena kuson ni xari. Ce, yogun jo payre hila sa, yere xalle, yere xallen tamu. Fare meta dunya mata, خير متاعها المرأة الصالحة. Duna daga linge, ken yaxarin cire ni. Duna daga me, daga me kebe ga koni, bucine kebe a kona ro yaxarin cire ni. Ke ti nge diga me de, nge diga me gana toxono, a si, a hirta, ana bu, ana be la xendi. Ndiga me gana, geli fare nga ma ko ke, ke diga me be ga koni. كما قال عليه الصلاة والسلام. Ce, xasi gona, daga lemane be ga duna di, xasi gona ken kita, fare ngiri kebe ko, xasi gona ken mu, an ke maxa duna daga men na, burin xabar ke, duna daga men ni, compose ne ke, duna daga linge a ho sere yaxarin cire, an ga na kita ta, an ga menun curi, an na menun biri. Yaxarin cire. Nga na bure nga maxa, an ga wosini, mobili xara ronde, an ga ke siti kama, an ga ke yiran xora ronde, an ke maxa duna daga men ni kiran xora ronde. Ça fait, an wuti be gena, an ke, an ta kebe yiran xora ronde ke ro na bur gene ke, ko tarin tan daga ke to xo. An gare ma to. Ko tarin tan daga ku to xo. Mais yaxarin cire nga na maxa. Amma ya na toxo de, amma ɲeme. Ke yaxarin cire be ga maxa, an ŋeri daga mundi ke duna noxon, a ga geri me daga mundi duna di. E pambo halanga ga dana xari, an do ke xari, an me kitana ɲonga xari. A ga ma yixi tere tana mbali. An fatina nga nen to, a ken fatina, ken nga nen to, an ken. Ke, an do kele ne me wutu doro xari, kurumba wo. Alla na yille, a ri tin xari na kurumba na ɲaxo kuso. He, nta ntini sere ma meme, an tina nke meme, ke meme ne. Alla ga na illa tagana, ta ntina maru ma meme na. Aba horo xar kumino an kane, لم يطمثهن إنس ولا جان. Jinna mi meme, haramare me ke meme. Alla di kun taga, sere su meme, ya ma si ide mu ɲalla. Toro mari mi xibare mu ke diga lingu muku. Ipso de me mera nta miri. Yar ke ka mo han kunda duna aranga ta he ke xumante. Forum nga ke forum tike. He kiya ke. He akramakum Allah no kadro koy. Aga min ga taw kele nga na miri anga nga le kan xumante nga no kele forum te. Hona gujim nga hona gujim te hona falla mbangu falla mbangu te. Nge ma ke ko ta lingi ndare wallahi. Mpay kamana duna lo nya kan naru yaxaru. Anga yaxare be kitana ke duna no kelenki. Yere. Yare be anga kitana yogun dogon kelenki. Yogun jo paru tanga ke ɲari nga la ama diga lingamu. Ama yugu man kan diga memu. Ama jene diga memu. Yugo ma meme. Hibe sire bugu magarna ama yugu pitu yaxarun duru ma duna ko ima, ima yaxarun pin ko ime. Ima meme yaxarun duru ma hente me. Ke ma hente, ke ma hente kay. Ani jatinare. Wallahi illa man rahima rabbi ma Alla gana hinde kebe. Nonte yaxaru ke duna anga na ho yaxar kelenki anta sirenga Alla nga lenkiri jopana kaso, jopana kaso kelenki anke bati manina. Ani jatene yaxarun da de. An ga na lenki, an ga ho ŋa lantari xusaxu ɲi me ŋa, la xusaxu mi ga tara xusaxu, a xusaxu ŋa, yani, bonne me na toxo, hari yigo ma hente xusaxu ŋa bonne na toxo. Sere ma sere kuta ke koy. Yebo, me ke lenki, ay, est-ce que ken dan xana wa ke maxa, sere ma sere, sere ma me, soro me no pentene xano ke lenki, dantini ma hente ya. A ga ku ɲi tunga ga mano ke lenki, a ga yi tungu pour que a ga maxa sara, a ga yi tungu pour que a ga maxa, yani, warja, a ga yi tungu pour que a ga maxa tampa, a ga yi tungu pour que a ga na ga duli xindi. A ga, cey, ça fait kaba ko ɲani hayatu ke quoi, bire ke kaba ko ɲani. Ke so hay dunay. Yaxare yime ga ra na i ti ɲawutu pour que maxa sare. La ilaha illallah. Anti arjana muru sare ke tanu ngare. Yaxare yime ga i te ŋutu pour que i na ho kahi, yani, i ran kampe na ho kahi. Game ke a hamil koy, parce que an ga na ko mo tana itnani koro, lungen ko na to kempe. An yiran kampe na i te ŋutu pour que ni du tala ligini. I gonnan tala lingo, i maxa xaso quoi. Parce que i ga na xaso, i nta xa daga me kitana, i ran kampe noxon kita. Ya, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Inti bire ken kaba ko ɲe. Yaxarun ŋa da i tunŋutuna forum nkina duwa. Pour que ni dallan forum, i maxa yanqa. Hari be ga na sare, an ta xa bugure lemene cugundi. I na kombo ki lemene ŋa, i na xati ki lemene ŋa, i ga na biboro ke a kin lemunu ŋa. Pour que i for, yaxare ŋa kelen ga ke biboro be kin lemene, a kin do mene. Alla ra, yani, an jirindi kelen ki. Pour que, yani, an ho be ga ŋa, ho be ga ŋa ni, a ba xati la, an, yani, an jimbe ŋa. Pour que an nan ketna lemene cugundi. An ken cugu ke xati mene. An ken nari soron cugundi. Ti berman an ken forum, parce que an ga na sugu nan poyinŋa xana. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Xa tuwano xa kuno xa tu kono men xay. Ha? He be ga na kelen ga na di dunge ta forum ke be ga ntana kella ga lewa. Yogo na ho tallan kayro yi tungu pour que ni du forum di Alla ga ran ta mo أروني ماذا خلقوا. Ha? فليغيرن خلق الله. Axa kuɲa ga ga du yelema, na ga du saje, na ga du maxa kuto, na ga du forumundi, na yi tungutu, na ga du dinko, na yi tungutu, na ga du forumundi, na ho ka ga du Alla ga kebe kina an ken di ken ta mbaka, an ne ko Alla taga ninga, et puis, an da gir kebe kina nga, an ne ko kenga, ما قسمه الله لك, Alla kebe taga na ne ko kenga, et puis an ken yani, Alla taga ne ken an ke lebut kenga, et puis an mar ne ta Alla gir kebe, taga nda na giran taga kebe, manga ne gandu forumwa, na ho ka hangi jimunga, na ho ka han balla maunga, La ilaha illallah Muhammad Rasul, do yugum batna do duna. Ce arjanna. Alla ga na lo dunonga birame gira ɲaari gira ɲugo. A yille nan kurma nan tega tega kurma anti no no. Anke anti ni no. Gillan kina dunai. Sere ma hintanga. Gillan na dunai. Sere ma duma memene. No. Ce non dugu sa. Nga nga tan sara parce que no. Non ni hoy hoy kbar ye koy. Na duna kanu ngara. Na yonki luwe ngara. Na degen tahinu ngara. Awa an nga na ke ngara tanga jana kitana. E pa Alla na yugu surun gina nga. Duna yugu kuwan kina ga nunga koy. Arwayna Allah subhanahu wa ta'ala, Allah gore, إن الله بكل شيء عليم, yugu tanam taga arjana no ya kun kini, ya garun no. Ka duna yugu kubinu gere. Ku, Alla ga na kun tega tega, kurumba kurumba nga ni riti. No aga melu kungare, kungare nguna kada koy. Aga riri duna dangi ni dome, aga ile daga kota dangi dome. Ho alle akenga. Ha? في جباية الأفكار. Hari yaxarin xaso, Alla yille ritini suɲa, xusuɲa yi, arjana noxoni. Axa dino murnu. Caxan ceber sa. Ce dunaro ku xibaru, dunaro ku xibaru, iti xibaru sa. Axa ga ku diriya ke duna noxoni, axa ga ke yani gaba gabaru ke natay. Ha? Yogondi jarabendi bala uni fitnanu gejangini manka. Nga ce, horo yaxar kumana janna, nga ce, manka ngi tukuno ko na koy. Yaxare kota sar ker ko gole deberi. A sonde menga lemene, arjanna yaxarun sonde men lemene, kun gaba gaba da batenga, suga dire da batenga. Ha? A suga dire na batenga. A suga dire na batenga. Ho tini no. I ke yani. I ke yani an xallen. Ho tini a yan xallen ni kiyai. Ho nti. Kijange su xenta mankange ho intano. Et puis sare intano. Arjana Alla fare ke alayhi salatu wasalam. Ati wallahi inta busini. Inta sobene. Ati wallahi hari mula laganji ku ho ntirana. Hari ke wate xor xore be ga hay kelengi. Waten ke ndara ati arjana dungo arjana. إنكم والله, axa lenki arjana noxon wallahi, تصحوا, axa sahanata walla لن تسقموا, axa nta wotini. إنكم والله أن تحيوا, axa birina lenki لأن تموتوا, axa nti kal. An na tule ga ke arjanna kan noxon ke lenki ha, axa ne mana ke lenki ne man dura, axa nta xa basi kitana ne man tanan ta kita raxa batenga wallahi. Axa na tu nanti lenki axa ke arjanna kan noxon ke lenki. Axa, yani, إن لكم أن تشبوا, lenki axa honnan xaxuna. Axa honnan xaxuna ke ولا تهرموا, axa nta xason. Ke, ku yaxaru duna yaxaru ku ce, xasono koy. I ga na dalla honne yaxarinŋe sare bane njopata, sare ni hillita, ya, xames xaso njopa fukane yaxare tana yaxa. Mena nga duna na hotana yaxa. An xaso halle. Ha? Yogoni me kanta moli kasore, ili ne na dutta lan deberiya, na de yaxaren ga na migati, yaxaren ke, Alla ga ɲaxara ŋa ta ci, anti kasono an kina wara ndaw kapa. Gardien kinga. To kuntiri. A waran ho awtu bane illo su Alla daga to dagandi. Tano ata dagandire. Ha? An ke ŋa sare ta. An ti seberna maxa so, an ti sigano kurma tare. A wara an na toxo lemun carna faren na yugu ŋara, yani, yaxanu ɲayi, na yaxaru ɲaxi, yaxaru benu ga sarne, i xanun ten, faren ni soron pusin katike. تزوجوا الولود الودود فإني مكاثر بكم يوم القيامة. Faren ni kiya ko alayhi salatu wassalam. Xari yaxaru ɲaxi xannano, a ga kubenu xanne ga xanna, a ga na yaxaru ɲaxi kubenu ga sarna, a ga ni haya, a ga ni tishafa, a ga na basu ɲa, a ga na muraqaba ɲa, a ga na kursi ɲa, beri fi kulli makan, kubenu ga sarne, i saranu ga sarne, xasu kun ga sarnu, kun ga sarnu, a ga na kungutu foro, a ni ke mantongo boni. Ce, i sare ɲi men taxa lingira, yaxaru anta lingira. Ce, muni ke dunar ko, duwan nan care. An na husu toxan palle. Ce, an ga na ga janna kota be sare ncigino ŋa ce. An ga na ga janna kota hayda ncigi, an ga na ga janna kota be ce. An ga na tila yugu ŋa, an ga na tila har ka palle ma manga daga yanka ke ŋa lan sali. Ce, ken ti aljanna sa. Ken ti aljanna hore xanuŋa. An ka hulle ma gunda nan tila har bane. An ti ho ho dino. Laga hiya duro. An ga na tila ntu xamma joppa. An ga na tila ntu xamma ro hentene ke. Yaxaru ku du mana an ga na hente ho ho an ti na ma hente ya. Ce duna xal sa muyi sa, an ga na tila manga daga yanki, yanka ni maxa xota maxa. Xa ce gananu ŋa ke sutu galenki. Hari ga may ga ke sutu nanti a kapale ma ŋona dila ga na yanki. Eri ke sutu, ke su ya ga mo. Xa inti yexi. I luwen kitana ku kono ku hayne mane. La ilaha illallah. Mushkila wallahi. Wa alayka an tatuba ila Allah. Tubi kati Allah. An be ga ke ja jugu hay tubi kati Allah. An be ga ke yugu mbela ko kelen ga ŋa jenen kama tubi kati Allah. Yugo ya garen ken tantu, tantu ma nantu. Kana Allah gale ka ko na dangi. Allah ni sahi na baraja, ni baraja. An doro fi mizan hasanati yawm al-qiyamah. La rayba fi, sikandi ko ta Allah ni, Allah ni baraji tay. Axi ke xanne da'iya Cheikh Suna. O gana saba umira le. Xata wana ko kuto mbe, xan poma. Wa jazakum Allah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.